Kardom Nilimonjirong Pipi Pinibirta Arjuponitha. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Ari Dengpen Don Pharoke Thomraplike Batumaphan Ake Joypen Pattake Ronpon. FRC 11 President Harsing Terot All India Radio Lunsepo Barim Longri Habe Abo Halong Ake Joypen Longle Pata Keronpon. Labang Swalong Lepata Lake Ronghang Reserve Kedo Abang Phubang Piatum Pansi Ronpon Lapen Kilong Liatum Sitami Kado Kaviatumta Long Edji Lapen An Susi Kaprek Ahemtun Kachoboche Hormu Hai Hui Sitami Long Thubom Lang Lapen Bang Swalong Lepata Long Medipata Kekali Bon Sitami Bang Swapatta Pen Penangakam Klemponlu Pejo Pen Medipata Aparmanta Klempon Thupo Puta Thanpa Chinipon Lapen halapu long rikrehini sar habe amai pen pinpur alo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghangaphan Pipajirdun. Labang Swamaya long kachetong Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MSS Richard Togbi, Ramsing Timuk, Chandra Chetri, Delisram Ronghang, Chairman Dongkamukam Municipal Board, Ward Commissioner, Menmeji Lamps Chairman Bidya Singh Teron Lapen Ari Sanghotum Chetong Donsi, Labang Swamay ing Samjen Pen Pachunpon. Dongkamukam Pendi Konto Terang, Karbi Anglong News. Nialang lihat ke hai Dr. Tuliram Ronghang CM tameni lumhanang thante kanglo lapen. Kadu kavi don haru thomra don haru piara ratu mangke pini aningarong aje CPC pini ate hai Dr. Tuliram Ronghang aphan ahir jume pajir pidun. Kopia policy ero signature awadet labangke central direct hat Delhi pensi central government pensi order pilo central government pen wang thulo Ladakh Dispur department Dispur government aphan authority pilo Dispur government pensi Karbi Anglong government aphan aku authority pithulo laswat teng pen claim si piniani daknil domangke potalong lo ta pen ajoini abangke ni litum non choklem bom chobom do bom la pen mane jong si kopini lun ka chohang lun jia war sai churi ji pronte la swa farman phantal lapke aja kongdu la penil tum do bom pen si mu efrangke bang ya porana bangke aku puthot miadi pota farman pustame nitum phana bangke aku government pen awar sai na pithuko non aku mangke la bangke unilang la bangke miadi pota ateng le pudang pok tamelo Niltum kopi make claim iji kachodam iji pirthe akam apan anta dak ke kam nang pechok pilo pusi dang nang thande kang Bangplio Somar Jangrenga Tumpet Kirap Kacho Hangpon Duarbagori constituency ang Kangpi Kohora Bakring Intia Bekar Karlitang Buso Be Lapen Sumita Rong Pipi Asomar Bangplido La Bangplio Somar Babusing Be Arta Kripli Mongol Singh Be Arta Krehini, Jilina Bepi Arta Ningkan Kep, Samili Bepi Arta Ningkan Proxy, Apayabang Penan Kaprek Pateng Dokok Penajok, Api Hemi Pi Penta, Pinang Anu Somar Jangreng Pen, Dorablo Bonta, Kopay Kilang No Penajok, Api Hemi Pita, Chevoy Juilu. Lasi non ke musoso bang plisi, dochom adwetlu. Lasi bangjok tabi, kerap abang, awelang pusi, birta ribdunlong. Lasi Duarbagori MSC, Forest Development Board Chairman, Richard Togbi Aphansi, Kisung ke Podet Au Somar Pen, Nangrap Vek Tapusi, Choning Ripon Padu. Lasi nilitumki, Chongdat Tatekti Lasi, Banga Hemalongsi, Sanghat, Ipok Aphat, Johang Dambomlu. Lapenki nilitumta school sitami Charlie Tungduk sitami ilitum bangpli musosoke Charlie don hekte dadlu lasi komande ading ke bea bang phuatum nangrap vek thapusi choning ripon nangmen pulo puge nangtum korte bangan dolo bangpli bangpli ge amen pulo komal akleng therge amen pulo Ako adun kenang, ke lapen ke aki bisi lo, non ini jilina, nasi dulu halake, inte non ke nang tumdet bohem gitu ke di, inke keco kijun ke komasina yang pilo, yang besar tu, school tu madun yang tu, dende, popo pai ke dulang ma belo. Avilo pipi ke avilo ke di laso somara akahini atumle tham lo bote isia tomoso sitame lan ke lilo non magis non kasuliba ma picture lasini linang than po lang litum korte jirme kle bangpli non la da ke do bang athom lapen ke no de bang ke hati dem dokok lo
là pen non alang litum si bori pon si lo ta chari bom la pen kichu chokama hin sitame alang litum chu bori pon bom si chopon bom lo la pen kidun school kidun na cross sitame alang litum si pu tuk tak churi pon bom la pen rong sor sitame inut bahari kang hon pen apu pidun bom lo la pen nona hem sitame nang tum thek long lo hem da la han lo jo la si halang litum han la hem dan litum rap pen sigrap ilo सरकार पेन पिने किराप के आवे मा सरकार pen non mara kirap u bang thek long lipin la Hauraghat Block Primary Health Center along Meg Akisu Kachilang ahem long e ki sompon. Hauraghat MSC constituency ke parlopon Hauraghat Block Primary Health Center Hospital along EM Khonsing Rongpi Ari Dengpen Meg Akisu Kachilang ahem long e ki sompon. Hauraghat BPHC Hospital along Penangan Arnipen Meg Akisu Kachilang ji awar sai kabinet ajok Hauraghat Arat Penangan Kasik sak penajok Meg Akisu Kachilang aphan ake heloan damnanglu. Lasi Hauraghat constituency IMEC mati Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi pen Hauraghat angkang arat aphan sitami Meg Akisu Jorhat Lions Club I Hospital along an sitami Meg Akisu paklang ponlu. Lason si Hauraghat BPHC Hospital along sitami ake joy pen Meg Akisu Kachilang avarsai donangji pumatha ponsi EM Khonsing Rongpi Ari Dengpen Hauraghat BPHC Hospital along Meg Akisu Kachilang long jiaphan avarsai 1 PC Meg Akisu Kachilang ahem long e somponlo bangso Meg Akisu Kachilang ji ahem cyclem ponsi cheklo jon thom ang bongla bangso ahem kapatang jiaphan bor i ponji pusi pachini pon pulo sila bangso kam kichun lake ilidung kaching hon Dr. Tuliram Ronghang CM Karbi Anglong Autonomous Council a join lo lapin ke had dispur sitame CM Sarbang nang pupilo non ke dobo chief minister apa alang lita nang chikroidun si ilidum na bangso hospital bang kumita 1 week si anujok bang somilo then naso hospital bang chiklo yonira ebeng upper NC labang patang buku si kontraktor bang cecak lo penke bangso hospital along pinso phanta ban ardos banda award doji bed ko bed cap lo hai bed cap do ikpo penke dak ejon modern technology pen tu emek kichelang ahoronjam amokhan da dak penke labang so ki koi a building jitu kikim estimate labang 1 crore 30 lakhs 1 crore 30 lakhs afang sanction ustama aban scheme ajoni si 2012 13 halo sojoni si building min bang ke litum la 80 lakh pun masih inton nako mane paisa bang Dongkamukam Waisong Stadium along Soarlo Karbi Honghari Amayaro Rongkhang Ahawara Longta Keseng Pon. Phaikuni ni Phayangora Troxiar ni Rongkhang Ahawar alongta Soarlo Karbi Honghari Amayaro Keseng Pon. Lason si Socheng Ahawar along sitami Sengponlu Lapen Kaprek Ahawar along sitami Sengpon et Karbi Honghari Kapaching Thurjia Phanpura. Karbi Honghari Rongkhang Ahawar Amai Lapen Bangso along Central Pen Kachetong President Basapi Teron P GS Kareng Teron P Lapen Non Rongkhang along Arpuke Jongpon President Kapon Timung P GS Orsona Timung P Alohiaman Pen Kachetong Dun Protima Ing Hipi Om Phuti Sopi Lapen Ari Sangho Tumsi Tame Chetong Dun Pinpur Dame Iliso Karbi Mate Honghari Atumke Ong Dong Atum Din Kirla Kai Kirla Asonsi Honghari Anim Rokomta Virang Rangason Nangman Bomtang Lopu Chinisi Karbi Honghari Amai Sengpon Nang Koklu Bidi Sarpen Maya Longlam Teke Jaipon Iphu Ipi Eke Japon Mate Dirim Tiramke Chipang Bonangni Kaprek Anim Rimdun Ronglo Tangte Ekhaya Jutang An Kivirason Lopusi Tanpa Chinipon Laso Joksi Honghari Amai Sitami Amihang Patek Ponang Koklu Pining Anke Ningkan Krip Holu Suri Hini Raphoa Ningkan Kolonga Alongsi Amihang Patek Ponlu Ili tumke ahok pet pensi kam klem ponangji anloti Honghari anim rokom sitami kaya teng kaya bangason si dothupu Dongkamukam pen di konto terang Karbi Anglong News Lasi ladak isilam cilang nabe ili tumat horom long hikha vedat ma itu molom long jathan cimu ma vedat ma
langdam rode non kitam tangan ke ilitum avitya rason do nane mane hen edon ba kachujun nane long ba pengar kli ilitum kachitan kachimum kachipiri kachupuchi ning puhelo son hello pir thenon ke klem kitam do ning la puhelo son hello pu kachitan horomamen ben kachitan ave kachitan ke risumar tuman hornang tong dun thapu bang awan cheri tude bang awan ruklong nade kar phek bang awan rona bang phun rona mopine